Pali kusamvana pakati pa boma la dziko la Zambia ndi akubanja kwawo kwa Edgar Lungu amene anali president wa dziko la Zambia, ndipo kusamvanaku kwafika mpakana kusumirana anthu pa khoti. Tini ndikupaseni nkhani yonse. Boma la Zambia lasegulira mulandu banja la malemu wa president wakale wa dziko la Zambia Edgar Lungu pofuna kuti asiye mwambo oyika m'manda thupi la wamene anali president wa dziko la Zambia Edgar Lungu. Okay, now nkhani yonse kuti timvesese mwachidule ndi fotokoze kuti Edgar Lungu atamwalira mdziko lija la South Africa, akubanja kwawo kwa Edgar Lungu sanafune kuti maliro achitikire mdziko la Zambia, polankhula kuti boma la dziko la Zambia silinafune kuti Edgar Lungu akhale ndi moyo ndiye palibenso chifukwa chakuti abwerere mdziko la Zambia. Iwowa anali kulankhula kuti Edgar Lungu thupi lake lizabwerera ku Zambia pakutha kwa mavoti amene azachitike chaka cha 2026. Mavoti amenewa anthu akazangovota Hakainde Hichilema ndi kuchoka pa mpando, izakhala nthawi imene zokonzesera zizayambike kuti thupi la Edgar Lungu lizachosedwe ku South Africa lipitisidwe ku dziko la Zambia. Koma ngakhale kuti izi zili choncho, aboma sanakondwere nawo ndipo pakhala pali nkoke kwa nthawi yayitali. Boma likunena kuti maliro asachitike mpakana mikangano yokhuzana malo omaliza amene Edgar Lungu akagone atachitika. Ambiri ambanja lake komanso makampani amaliro amene anyamula mtembo wake atchulidwa pa mlandu, kapena tiyankhule kuno kuti boma lakasumira ku khoti anthu ambanja la Edgar Lungu komanso kampani imene ikuyendesa za maliro, polankhula kuti boma la Zambia lili ndi ufulu onse oyendesa maliro amene anali president wake wakale. Mmodzi mwa akuluakulu a mdziko la Zambia amene ndi Kabesha akuti Alungu akuyeneka kuyikidwa m'manda ku Zambia ndi ulemu wawo onse wa asilikali mosatira malamulo ndi miyambo ya dziko la Zambia. Iwo akuti maliro a boma ndizochitika za dziko zomwe zimayenereka ndithu kuyendesedwa mwa ndondomeko zokhwima bwino, ndipo anthu sakuyeneka kuyika pasogolo zofuna zawo. Mlandu ukuyembekezereka kulowa mu khoti mmamawa wa lero lachitatu pa 25 Juni mchaka cha 2025. Zambiri zikuchitika, koma mwinafunso ndikumati ndi chifukwa chani akubanja la Lungu atemesa nkhwangwa pamwala kuti sakufunanso kuti thupi la Lungu lipite mdziko la Zambia. Well, ngati video iyi mukuonera pa Sam Mavita YouTube channel, tagwirani ka video kamene kali pa screen po chifukwa tikayimalizira video yonse ku linji.